Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Cáker Arkani. Aziya onorár muúntu kessú bicí kúci lage dé endilla hotábattára hoiyúm. Zeduggún néki añár viewer ókkol asó, eduggúne mon di fúniba, ar mon di fúni añí ze hotágún hoiyúm, e hotá mozin zar zar farsonale, zar zar bái, egana uccí, zar zar báiyain, zar zar aijja faijja asé, taráre beggúnoré cótorko gorí diba ar hoói diba, ham yían goríbolla. Toi age Allar cúkuriyar baade añár viewer ókkolor cúkuriya, ar zedún báiyain de néki ador muhábbotor nozore video foribár fúañti fúañti saáiyoré kessú bála de bura hoói aiyé, yíanor mazé añí zudi, añáre zudi gaila hoó dileyó añí kúci. Ar bála hoileyó kúci, kiyólla kúci de? Añár kessú kessú báiyain de, nobuzedde báiyain dóre, ítarar loiyóre añí ki guccá goijjúm? Guccá goríbar añáttu kessú nái de tálla. Toi yíanolla bóli báiyain, aziyar video saáiyoré fottí ekzone share mariba. Ze zeddúr faro eddúr share diba. Ar onorá zetará néki channeloré subscribe gorí no rakó, ítara subscribe gorí rakíba. Kiyá aindar mazé bicí bála bála noiya noiya hotá ókkol aibó de yían dahá zar. Añára Ruáingga koumor kúci aiyédde thaimor mazé, ze kúci néki añára onorá giyói de zindigir mazé añáráttu ferecani ferecani din gílgói, endilla kúci yían añáráttu muúntu ziyán néki kúci asé, kúci yían añáráttu aibó de yían dahá zar alamote. Acá gorí cúru gorí. Aziya añí onoráre ekkán kúci ziyán néki asé añárár bútor, añára hodún báiyain de kúci loiyóre, kúci yíanolla bóli entezar goijjí de báiyain, 100-or mazé 99% foijjonto tákibo. Tóile ekzon táibo de ferecani, yían óile ferecani óibo de yían. Toi aziya hon kúci hoilé añí onoráre, Arkanor mazé añáráttun zibá néki difayi jomat asé, freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army, commandership Háfez Ataullar alamot loiyóre dahá zadde añárár siyasoti commandership zibá asé, íbaye ekkána gorí añáre icára goijjé surotororé, ar ezazot diyé surotororé, añí onoráre yían elan hísafe añí onoráre dito mone hoór. Tóile añára zedún néki báiyain e Arkanor jihátor elan, aám elan, jong hondilla gorí solibó de, Arkanor mazé hondilla moidani jong solibó de, yían saibálla bicí báiyain entezar mazé roiyé de asé. Ar zedún néki Arkanor mazé ar pablik báiyain bóinain asó, beggúne naummid noóiba, añárar Arkanor mazé jong solibó zobordos uggúa. Muúntu aiyér de thaimor mazé. Hondin ne hondin óibo yían aijjó honó hoói no fari, alamote buzá zadde. Tóile zedún néki báiyain baáre asó, e Arkanor difaiyílla entezar gorí roiyó de báiyain, jongor mazé córif óibolla ar laráir mazé cámil óibolla endilla báiyain ziín asó, iín beggún Arkanor mazé freedom fighteror gurufór fúañti onorá cámil ói zaigói faribá. Gelde háliya yó añí ekkána goríyoré icára dilam. Tóile aziyar yían añí añár gar kúde hoóidde noó, añí añárar ze néki, zibá néki siyasoti commander asé, duniyar loo loiyóre ham gorédde, endilla commanderor torfóttu añí elan yían faigí de tolla, añí onoráre elan hísafe diddi. Tóile alhamdulillah, Añára fottí ek báiyain de Arkanor bútore baáre zedún niki báiyain así, eduggúne ehón moidani zongor mazé fottí ek báiyain córik ói zaigói. Faille zar ziníc te átot loiyóre zaibolla kucíc goríyum beci bák. Aññí yar age yó hoiyí, ehóno hoóir. Kiyólla? Onorár ekkán dam táke fán, onorár ekkán dhimán táke fán. Onorár dhimanolla bóli aññí bicí onorálla rikuwec goríddi. Tóile arekkán hotá, eçé kessú báiyain de Arkanor bútottún ar baáttun WhatsApp gurúfor mazé ekkán hotá abas dil, yiántun ruza óite dóri, yiántu ziín niki zong ókkol soillé, guragara, maramari ókkol soillé, iínor mazé Bormár hókumote gula barus ókkol diyé, hátiyar fottór diyé, ARSA re. Eén hoiyóre kessú báiyain de ziín niki golot estemal goijjó. Onorá añáráre ekkán yiáno añáre hoitó hoiyé de tálla, aññí faiyí de tálla bóli aññí onoráre yián hoóidde. Añár gaar kúde hoóidde no, añár gaar bol gorí hoóidde no. Onorá honó báiyain de endilla dahó sai, iín Bormár nam táibo, danato, hátiyarotó. Hotá buzí faijjó né? Eduggún maramari soillé éçe honó mikká uggúa endilla ítara ziníc loi ítararé maijjé de yían deikkó né? Thík asé, onorá hoiyó, ar pablikóttun, pablikóre diyé eén hoiyó, pablike onorá loiyó eén hoiyó, onorá uggúa ziníc, uggúa dana, honó báiyain de endilla sóbutor sáte dahó sai. Onorá toó Bormár hókumotor ekkán nam goijjó, sosiyal midhiyat aiyóre. Tóile onorá ekkán ezzabit ekkán dahó sai. Dahái faillé, onorá zodi sóbut zodi dahái faillé, onorár ekkán saspráis asé. Tóile yar bade zai, Arakan Rohingya Salvation Army ye fottí ekkán zongor mazé gonimotor mal faiyé Arkanor bútore. Ekkán zinícó e guragara zong iínor mazé ekkán zinícó bebár nógoré. Onorá deikkó né? Ekkán zinícó bebár nógoré. Hodún gonimotor mal faiyé onorá kessú kessú deikkó fela ken. Tóile e ziníc iín Arakan Rohingya Salvation Army ye ekkán ziníc bebár goijjé de asé né? Arakan Rohingya Salvation Armyr kowot onorá tuwódde báiyaindóre aññí e hotágan hoiyúm. Arakan Rohingya Salvation Armyr kowotoré onorá zodi talac goittó mone hoilé, onorá ehónor thaimor mazé age Allah de Rosuloré sákki gorí, beimani munafiki nogoríba bóli, endilla goríyoré, soón goríyoré, wada goríyoré, onorá eçe cámil gorí do. Baade muúntu zibá niki zongor thaim aiccé, zongor elani dibou, Háfez Ataulla sáfe, Arakan Rohingya Salvation Armyr komandarcip amir sáb zibá asé, íbaye zibá niki zong elani dibou, íbar mazé zongor mazé cámil óibolla onorá ziíne niki kowot talac gorór, kowot íinoré saibólla, íinoré onorá dekí faro fán, onorár egana guccí, onorár báiyain, onorár fuain, éçe cámil gorí do. Yar baade onorá hoói faribá. Tóile aññí acá goríyum, aññí arekkán hotá hoóidi onoráre, dhákottún, zedún báiyainde endilla golot rastat aiccíla, golot rastattú onorá kessú kessú báiyain murubbi ókkol aste aste aiyór. Tóile éçe kessú báiyainde, kessú murubbi ókkole añáráttu kessú hotábattára fusár loitó sár. Kiyólla fusár loitó sár de, añára Ruáingga fuaindóttun, añára Ruáingga koumottún bicí gairot asé de éçe bútore. Hotá nobuzó? Yíanolla bóli. Añára edin duk faiyí de thaimor mazé onoráre rikuwec goijjílam, ítara hoitó saádde, onorá añárálla ekkán abas nótuló, ehón onorá zehón uggúa murubbi, añárár MP Cumiyong sáb bóli noó, íbaré añára espes goijjí, íbaye buzíyoré, buzí sinti koumor bálair torof aiccé de yíanor mazé aññí silut goijjí, añárár MP Cumiyong sábore. Tóile aró ziín niki añárár Kuini Siling sáb asé, ar Mistor Tungin asé, endilla endilla aró duwá uggúa báiyain asé. Tóile báiyain íinoré yó aññí rikuwec goijjúm, onorá yó añárár MP Cumiyongor fúañti lattá dóriyoré onorá ek tebilot boiyó. Onorá añárár murubbi Cumiyong sáfe zendilla hoó, endillar mazé aiyó, baade koume añáráttu ziyán niki fusár gorér, añára koumoré juab didde. Ze maincé gollotoré, nizor gollotoré nize yun kain goríyoré, gollot sóbut goríyoré, zodi ham goríbolla zodi muúmikká ailé, íbaré muúmikká aibólla cúzuk diya foribó, rasta diya foribó. Ar yían hotá onorá cúndor óileyo hoibá, ar na cúndor óileyo hoibá. Kiyá? Onoráttu yían hoó foribó, onorár motamot lowa foredde. Kiyólla eçé hodún maincé hoódde, añáráttu nolagibó, eén nolagibó, ítara iyaka mater, eénka gorér, añáráttu mata foribó. Ítara zehón añára ziyán sair yíanor mazé, e fotor mazé, añárár koume ziyán sair yían e fotor mazé zehón ítara aiyér, ítararé aibólla doroza kúli diya foribó. Aiyó, onoráre añára mani loir. Tóile añára zodi ítararé ador muhábbot zodi añára zodi taráre didde zodi óile, alhamdulillah, ítara honó hálotor mazé ar aiyédde thaimor mazé fissá nozaibó, koumor bálair torof ítara abas tulí aibó. Aññí yían eçé mazóttu hoói didde, yían kiyólla hoói didde, kessú báiyain de yíanor babute añár loiyóre kessú maincé diskas goijjé. Yíanolla bóli aññí bidiyór sáte onoráre yíanor ekkán mocora ísaippá didde, ze báiyain úne ham goríbolla sar, é báiyain únore ham goríbolla onorá cúzuk do, rasta do. Ham gorók, koumor ham goróiya lagedde, ham nogoróiya nolager añáráttun. Toi yíanolla bóli añáráttu muúntu aiyédde thaimor mazé añáráttu fottí eggúa báiyain lagibó, holom ola yó lagibó, jihadi yó laibó, moloi yó laibó, mastor ó laibó, dhaktor ó laibó. Kiyólla? Añáráttu ek lomboror mazé holom ola, dui lomboror mazé jihadi. Ek lomboror mazé jihadi foribó holla, tarforó dui lomboror mazé jihadi diyé de. Tóile yar baade añáráttun dhaktor laibó, yar baade mastor laibó, yar baade moloi laibó. Kiyólla laibó de? Añáráttu moloi ókkol, alem ókkol fottí ekzonor dorhar. Zetará niki háram hálal sine, ítararé yó lager. Zetará niki duniyabi elóm foijjé, lo sine, kanun sine, ítararé yó lager. Ziíne niki siyasot gorér, politikel gorér, ítararé yó lager. Te étolla bóli aññí onorár hañsé yían ekkán añár aziyar bidiyót yían ekkán rikuwec de, añáráttu aiyédde thaimor mazé añárár Arkanor híro ókkolé zehón zongor elani dibó, é thaimor mazé añáráttun fura Ruáingar noujuwan ókkolor dorhar. Kiyólla? Añáráttun endilla gorí kouwot goríyoré, Arkan Rohingya Salvation Army ye endilla kouwot zuraiyóre elani zong goríbo de. Tóile elani zongor mazé fottí ekzonor átot laçí cuça loiyóre zodi añára zodi diyóre zodi nelai di fari zodi óile, añáráttu fottí ek báiyain ei Arkanor moidanor zongolla toiyari óite ocubida ki? Onorá fottí ekzonoré añár torfóttu aros, fottí ekzon góror mazé bói no táki, nizor sefthilla, nizor bóinor sefthilla, nizor maar sefthilla, nizor faijjar sefthilla, onorá fottí ek báiyain Arkanor moidanor mazé zongolla toiyari, toiyari, toiyari ói zagói. Acá gorí de aññí fottí ekzonor hañsé yián rikuwec, ar añár hotá yián Añár gar kúde hoiyé dé no, aññí ziín niki, zibá niki icára faiyí, icára loiyóre onoráre ei icáragan diyí, fottí ekzone kúci loiyóre nizor nizor farsonali ziyán niki oinno oinno lainor mazé házkormo asé, iínoré céc gorí nizor koumor difaiyílla, nizor decór difaiyílla onorá jongor mazé córik óiba bóli aññí acá ummed gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noiya noiya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré sabskraib, laik, ciyar ókkol.